Best for Soil. Külvikord. Praktiline teave. Tere! Ma olen Saskia ja töötan ettevõttes Delfi, teadus- ja nõustamisteenus põllumajanduses. Mulla hea tervise tagamiseks on suur tähtsus külvikorral. Kuidas seda teha ja kõike, mis sellega kaasneb, näete sellest Best for Soil videost. Hea külvikord aitab vältida kahjurite ja haiguste poolt tekitatavat kahju, suurendades ja säilitades ka mulla tervise. Lisaks kahjurite ja haiguste ennetamisele mängib see olulist rolli ka mulla viljakuse ja struktuuri säilitamisel. Külvikord on plaanitud järjestus konkreetsete põllukultuuride kasvatamiseks samal põllul. Järgnev põllukultuur kuulub erinevasse perekonda, et tõrjuda mulla kaudu levivaid haigusi ja takistada nematoodide levikut. Külvikorra saab teha väga lihtsa, kuid mida mitmekesisem, seda rohkem eeliseid saab ära kasutada tingimusel, et konkreetseid põllukultuure kasvatatakse õiges järjekorras ja vahekorras. Sobiva külvikorra kavandamisel on oluline mõista põhiprotsesse ja järgida õigeid samme. Mulla kaudu levivad haigused ja nematoodid vajavad ellujäämiseks ja paljunemiseks vastuvõtliku peremeestaime. Nad võivad paljuneda nakatunud vastuvõtliku peremeestaime sees või pinnal. Pärast saagikoristust sisaldavad taimejäägid ja surnud taimed potentsiaalselt tohutul hulgal patogeene ja nematoode. Põllukultuuride jääkide ja taimede lagunemisel säilivad need mullas, suurendades sellega mullas nakatumise taset. See suurendab survet järgmisele põllukultuurile niivõrd, et selle kasvatamine ei ole tõenäoliselt enam majanduslikult otstarbekas. Selle pideva tsükli saab katkestada, kui vahepeal kasvatatakse mitte peremeestaime, mis ei ole vastuvõtlik pinnases leiduvatele haigustele ja nematoodidele. See tegevus rakendab looduslikke tegureid, nagu patogeeni nälgimine või antagonism kasulike mulla mikroorganismide poolt, mis tähendab, et patogeenide ja nematoodide populatsioonid vähenevad punktini, kus potentsiaalselt vastuvõtlike põllukultuure saab samas mullas taas edukalt kasvatada. Hea külvikord väldib kahjurite ja haiguste jõudmist tasemele, kus nad mõjutavad saagikust ja kvaliteeti, põhjustades põllumajandustootjale majanduslikku kahju. Ta suurendab või säilitab mulla tervist ja aitab seega säilitada põllukultuuri kasumlikkust. Esiteks kohandatakse mõistlik külvikord vastavalt kohalikele tingimustele. Lisaks turustamise võimalustele ja mulla tüübile määrab külvikorra skeemi juba olemasolevate haiguste ja kahjurite nakatumise tase. Pinnase nakatumise taset nematoodidega on suhteliselt lihtne kindlaks teha ja paljudes riikides pakuvad selliseid teenuseid avalikud või eralaborid. See vastu pinnases levivate seenhaiguste patogeenide jaoks, näiteks verticillium, mis on närbumistõve tekitaja, on selliseid meetodeid vaid üksikuid ja see analüüs on saadaval ainult piiratud arvul riikides. Seetõttu on seente poolt mullas põhjustatud haiguste tõrjeks eriti oluline kindel külvikord. Arvesse tuleb võtta mulla kaudu levivate haiguste ja nematoodide peremeesorganisme. Mõnedel haigustel ja nematoodidel on üsna kitsas peremeesorganismide ring, näiteks kartulikiduus. Samas kui teistel on lai peremeesorganismide ring, näiteks Trichodorus spp. Külvikorra planeerimine sõltub suuresti põllukultuuridest ja sellest, millised haigustekitajad või nematoodid põllul juba esindatud on. Siin kujundame Best for Soil andmebaasi abil sobiva külvikorra. Näiteks toome liivasel pinnasel põllu Põhja-Euroopas. Rotatsiooniks on 8 aastat. Peamised põllukultuurid on kartul, sibul ja porgand. Nende põllukultuuride tüüpilised mullas levivad haigustekitajad ja nematoodid on Verticillium Dahliae, Sclerotinia Sclerotium Fusarium, Phoma terrestris Alternaria radicina, vabalt elavad nematoodid, nematoodid harilik niiduingerjas ja Trichodorus spp.
Selle külvikorra ajal kasvatame kartulit kaks korda ja ülejäänud kasvatatavad kultuurid on suhkrupeet kapsas ja talinisu koos rukkiga haljas väetiskultuurina. Üldreegel põllukultuuride kasvatamise sagedusel on mitte rohkem kui üks kord kahe või enam aasta jooksul. Paljude kultuuride puhul on siiski vaja pikemat perioodi. Näiteks selles külvikorras kasvatatakse peamist põllukultuuri kartulit igal neljandal aastal teiste põllukultuuride vahel. Mulla analüüs ja varasemate põllukultuuride vaatlused näitavad, et põllul esinevad järgmised nematoodid. Nematood harilik niiduingerjas ja nematood Trichodorus spp. Nematood hariliku niiduingerja tase ületab siin kahjustuste künnise. Seega uurime Best for Soili andmebaasi, et näha, milliseid mitte peremeestaimi saame kasvatada. Pärast meie välja pakutud külvikorra täitmist näitab skeem, millisel tasemel võib nematood valitud kultuuridel paljuneda ja millisel tasemel põllukultuurid nematoodi kahjustusi kannatavad. Nagu siin näeme, ei ole Trichodorus alati kahjulik, aga paljuneb kõigil kultuuridel. Seetõttu otsustame kasutusele võtta vahekultuurina madala peiulille, kuna peiulil eraldab niiduingerjale surmavat ainet, kus vastavad nematoodid taime sisse satuvad. Näeme, et meie plaani veel üks nõrkus on külvikorras talinisu ja rukki järjestus, kuna niiduingerjas paljuneb rukkil tugevalt, suhkrupeedil aga vähe. Veel parem valik on rukki asemel liivkaer ja suvioder. Niisiis otsustasime haljas väetistena asendada suhkrupeedi suviodraga ja rukki liivkaera ja peiulillega. See on üks näide täiustatud külvikorrast. Külvikorda käsitlevast Best for Soil teabelehest leiate veel külvikordade näiteid, nagu näiteks Põhja-Euroopa tüüpilised külvikordade rotatsioonid talinisu, kartuli ja talirapsiga. Muid külvikordade kujundamisega seotud võimalusi käsitleme selles videos lühidalt. Mõndasid põllukultuure kasvatatakse järjestikku, et nad saaksid üksteise vajadusi täiendada. Liblikõielisi söödakultuure, mis fikseerivad lämmastikku, saab kasvatada enne põllukultuuri, mis nõuab kõrget lämmastikutaset. Pinnase struktuuri ja vee imbumise parandamiseks võiks sügavate juurtega põllukultuure, nagu suvioder, kasvatada pärast selliseid põllukultuure nagu suhkrupeet. Samuti toovad sügavamate juurtega kultuurid tagasi toitaineid, mis on leostunud sügavamatesse mullakihtidesse. Pärast peamiste põllukultuuride koristamist mulla paljaks jätmise asemel saate te pärast kõigi kultuuride koristamist kasvatada vahekultuure, kuid mitte kauem kui 1. Oktoobrini. Pidage meeles, et ka vahekultuuride puhul peaksite arvestama nematoodide taset peremees ja mitte peremees taimede suhtes. Vahekultuurid takistavad toitainete leostumist, jätavad jääke mulla orgaanilise aine taseme hoidmiseks. Nad kaitsevad mulla pinda ja toidavad mulla toiduvõrku. Vahekultuurid soodustavad ka eriti stabiilsete muldade moodustumist, mis suudavad vastu pidada tugevatele vihmasadudele ja tuultele. Lisateavet vahekultuuride kohta leiate Best for Soil kattekultuure ja haljasväetisi käsitlevatest videodest. Oma külvikorrast maksimaalse kasu saamiseks integreerige võimaluse korral sellesse teisi praktikaid, nagu näiteks vahekultuuride kasvatamine. Igal juhul mõelge, millised parasiitsed nematoodid ja haigused teie põldudel esinevad või eeldatavalt esinevad ja kohandage külvikorda viljeledes vahekultuure haljasväetisi nende vähendamiseks. Andmebaasi Best for Soil saab kasutada oma olukorrale sobiva kultuuri valimiseks usaldusväärse külvikorra kujundamiseks.